بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده، أما بعد. Kita puji Allah kembali yang sampai detik ini saya, seluruh jamaah, Bapak Pengurus, dan gabungan wirid musala masjid di Kampuang Jua Parak Karambia ini, yang datang hari ini, yang kesempatannya ada, ternyata masih diberikan oleh Allah kehidupan. Kita puji Allah itu, dan setelah bangun tadi, kita bergerak ke kamar mandi, taharah dan berwuduk. Kemudian yang telah terbiasa, tidak enak baginya kalau tidak salat tahajud. Kemudian ada yang berhajat, hajat itu belum sampai, maka dia melakukan salat sunat hajat. Kalau ada yang ragu dalam dua pilihan, maka dia salat istikharah. Kalau ada yang sangat merasa dirinya banyak dosa, kemudian dia salat sunat taubah. Dan banyak salat-salat sunat itu lebih banyak dari salat wajib. Salat wajib hanya lima waktu. Bahkan khusus di hari Jumat, karena ada khatib berkhutbah, yang empat rakaat itu jadi dua. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Ndak ada lagi salat wajib kecuali qada yang pernah tertinggal salat kita, maka Imam Syafi'i mengharuskan kita mengqada salat yang tertinggal itu. Mudah-mudahan Allah menerimanya. Amin. Ya. Untuk apa kita rajin mengerjakan yang sunat? Pertama sekali, bapak-bapak, kita tidak nabi. Ya kan? Ustad indak nabi, kiai indak nabi. Ya kan? Ndak ada kita yang nabi. Maka kita tidak terpelihara seperti nabi itu semenjak kecil. Bapak ibu ado ndak mancilok padi sapuluik urang kutiko di SD? Akui se lah, jan mah. Ha. Mancilok jambu paraweh urang. Ada itu. Jadi kita tidak terpelihara. Bahkan ada sampai awak lah balih, bujang, bauru-uru jo kawan-kawan. Awak anak mudo namonyo. Anak mudo tu bah, ati gadang barabu kambang, diambuih gambuang disok kampih, tabik minyak karano kampo. Urang Minang manyabuik umuanyo alun sataun jaguang, darahnyo alun satampuak pinang. Bergejolak hati remaja ini di dalam. Ha, nampak itiak jauah urang, itiak sarati urang, maraok sudah mangaja alang, ha, didabiah sajo dah, Pak. Tu awak balanjuang. Iya kan? Ha, jadi kita ndak terpelihara. Karena kita ndak nabi. Kalau nabi semenjak kecilnya terpelihara, Bapak Ibu. Nabi Muhammad tu, kaum muslimin, pernah talambek pulang. Nyo kan jo pamannyo tingga, jo Abu Thalib. "Muhammad, baa mangko talambek pulang, Nak?" Nyo bao dek kawan maliek orgen tunggal tadi, Paman. Yo, semacam musik lah orgen tunggal, malah tu maksud itu. Semacam musik. Apo-apo lagunyo, Muhammad? Itulah, ndak tahu ambo doh, Paman. Tibo sinan ambo takalok sajo. Ndak nyo paliaro dek Allah. Muhammad nan kini mandanga musik tu nan tagak kapalonyo, ari ujan nyo datang. Tapi mandanga kaji ko dari 5 Manih, ustaz datang nyo lalok. Ni bapak-bapak. Ah, itu bedanyo Muhammad nan dahulu, Rasulullah tu, jo Muhammad nan. Lai sehat se bapak, ibu? Alhamdulillah. Setelah kita memuji Allah, kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pagi ko kito isi acara awak mancurintoan unto dulu. Apak-apak, ibu-ibu, dipatakuik-takuik urang jo unto ko jan picayo. Allah mangatokan dalam Quran, unto tu binatang istimewa. Ado urang takuik pai umrah, takuik pai haji. Ah, sababnyo unto menyebarkan virus Ebola. Ya kan? Unto menyebarkan virus antraks. Macam-macam virus. Kalau Allah mengatakan di dalam Quran, kita percayalah kepada Allah, jangan percaya dengan ditakut-takuti orang yang tidak senang dengan Islam. Onta itu binatang istimewa. Coba kita lihat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Dan onta-onta itu, ja'alnaha, kami jadikan dia onta itu, lakum min sya'airillah, sesuatu yang disebut juga menjalankan syariat-syariat Allah bagi kamu, fiha khairun, di dalam diri onta itu banyak kebaikan. Jadi, ndak virus tu. Nah, Allah, surah a tu, Ustaz? Surah Al-Hajj atau surah Haji, kato urang awak, ayat 36. Surah Haji ko nomor bara? Surah nomor 22. Ayatnyo ayat 36, nomor surah nomor 22. Apa di antaranya kebaikan? Nah, batanyo ambo ka ibu-ibu, iko bukan porno, eh. Susu urang padusi baraia kutiko baranak ndak? Ayo. Malah sabalun anak lahia, lah didahului rasaki nan ka diiruik anak tu. Urang padusi ka baranak tu lah mulai susunyo baraia. Iya kan? Ah, salamo 2 tahun anaknyo manyusu, tambah banyak aia susu tu. Walaupun wanita itu badannya kurang gemuk dan bagaimana bentuk badannya. Kenapa? Supaya anaknya menyusu. Anak menyusu itu, kata Allah, berapa? Wa fisaluhu fi amain. Artinyo, dek tahu apak tu, kok ka manganduang bini apak nantian anak umua 2 tahun, lai tadanga dek apak tu? Ya, 6 bulan lah manganduang baliak. Supayo anak nan tadi samparono manyusu. Ah, itu paretongannyo bukan dilarang baranak. Nantian anak tu umua 2 tahun supayo cukuik gizinyo. Ah, kok ka hamil istri apak, hamil lah baliak. Tapi nan gaek-gaek ko, ah, nan ka talok. Yo lagi, no? Wah, ketua tu. Tanyo angguak ni ketua lah, ambo tu. Lah dapek sokongan ambo tu. Iya kan? Tapi onta betina, baik onta itu mandul, baik manganduang, baik baranak, itu susunyo baraia taruih. Ya Allah, Allahu Akbar, Subhanallah, Tabarakallah. Tu mangko itu kendaraan Nabi, Pak. Di Nabi tu kalau lah jauah bajalan, ya kan, lah taraso paruik lapa nyo itu tadi, susu tu. Minum. Jadi itu istimewanyo unto. Unto mandua ndak pernah malaian, ah, susunyo baraia. Kemudian sekali minum, Kan Allah mangecek tadi, "Lakum fiha khair." Bagi kamu, onta itu banyak kebaikan. Kalau bajawi awak bakabau, paralu ndak inyo disasok tiok ari? Iyo, Pak. Tapi kalau unto, Pak, diistimewakan oleh Allah, karano iduiknyo di padang pasir, itu aia sarik sinan, sakali minumnyo memang lamo, itu tahan 3 bulan. Ado pengaturnyo. Pengatur aia kalua. Di 3 bulan sudah minum tu ndak banyak. Awak mah talok situ. Pagi minum kopi ginseng, tangah hari teh talua, pagi ko aia putiah senyo gie baru. Jadi, Nabi tu ndak susah, karano unto tu ndak tu sabanta auih. Sudah tu, keistimewaan unto tu lai. Apak nan lah pai umrah jo haji, kalau nampak di apak rumah urang subur sinan kayu-kayu jo bungo-bungo, tu urang kayo tu, Pak. Karena tanahnya dibeli dari negeri kita ini. Sebab tanah di sana ndak bisa ditumbuhi bunga-bunga itu. Kalau kita lihat, kita berjalan dari Makkah ke Madinah itu, melalui Arafah, melalui Muzdalifah, ndak ado padang rumpuik doh, Pak. Tapi unto gapuak-gapuak. Kenapa bisa begitu? Lidah unto tu istimewa, Pak. Paku, ya kan? Kasiak, batu, kerekel, tu nyo makan tu. Tibo di lidahnyo, caia tu. Tapi kalau ado awak dikada, dijilek awak di unto tu, dengan takdir Allah sehat. Tibo di batu jo di basi, caia. Hanyo luluah sajo lai. Mako unto tu ndak mamiliah makanan. Sia nan maagiah sarupo itu kalau indak Allah? Banyak ndak nikmat Allah tu nan ka kito syukuri? Cuma nyo ndak bisa iduik di nagari awak ko. Pak Haji Nurli, kan nyo bali unto tu duo ikua. Seakan-akan tampek manasiknyo tu samo jo di Makkah. Kini jaleh unto tu inyo se lah mati tang ko. Iya kan? Ha, tu. Ha. Alah, ndak ado, ndak batahan unto tu siko, ndak sasuai dek nyo udaro. Di kabun binatang, barangkali awak mancaliak dibali unto untuk pelengkapi koleksi binatang itu di sana. Iya kan? Tidak ada yang bertahan hidup lama. Karena kondisinya ndak ada, udaranya ndak sesuai gitu. Jadi, apak-apak, kalau ado ka bataranak unto, jan di kampuang Jawa ko jo tingga, pindah ka Makkah. Ndak kamuah iduik siko. Pindah ka Makkah jo ka Madinah. Buliah ndak awak malamar jadi warga negara urang? Buliah, ikuti persyaratan. Boleh. Yang tidak boleh itu pendatang haram. Itu nan tak boleh. Masuak nagari urang, pai baibadat, awak ka sinan pakai visa. Ndak buliah masuak-masuak sajo. Ya kan? Ado na paspor, visa ndak kalua, ndak bisa kito pai ka sinan. Itu aturan-aturan. Jadi hidup ini punya aturan. Makanya kita orang Islam ini dinamakan agama kita din. Kalau agama itu bahasa Sanskerta. A artinya tidak, gama kucar-kacir. Orang yang beragama hidupnya tidak akan kucar-kacir. Iya kan? Jadi seluruh binatang itu ada keistimewaannya. Nah, singo kan kejam tu, buas, tu makanannyo dagiang. Tapi ado singo malarian bini singo lain. Nyo selingkuh jo bini singo lain, lai ado? Ndak ado doh, Pak, ndak ado dibuek di wartawan, di koran, ndak ado kalua di media sosial. Tapi urang lain malarian bini urang lain, ado ndak? A ma nan buruak parangai urang tu jo singo? Tapi tadanga dek si Man tu, bini awak tu, bini awak tu ka dibawa, Man. Jan bini urang. Jadi, jangan kita termakan isu baco Al-Quran. Sakali lai tu mangko disuruh awak rajin baco Quran. Di onta tu ndak mandatangkan mudarat, tapi mandatangkan manfaat. Tarakhir, ado ndak apak kutiko mambayia dam, awak asa pai ka Makkah kan dianjurkan haji tamattu', malaksanakan umrah dulu, baru haji. Karano kalau langsuang haji dilaksanakan barek, bareknyo di ma? Bapakaian, iya? Labiah-labiah kami laki-laki, Bu. Pakaian ihram tu ndak buliah dilampih jo celana dalam. Kanduak gadang tu se duo alai. Abih ko tanpa sadar, lalok tagak lutuik. Tu nampak aurat. Ah, makanya disuruh kita melaksanakan haji tamattu'. Ya kan? Jolong awak tibo sinan pakai pakaian ihram, ya kan? Nawaitul umrah. Tibo awak di tampek mikat mamuloi niaik. Nawaitul umrah wa ahramtu lillahi ta'ala. Ya kan? Nah. Naiak ka ateh oto. Di ateh oto batalbiah, "Labbaik Allahumma labbaik," sampai di hotel di Makkah. Masuak ka hotel dulu, latakan tas. Kemudian diatur dek ketua rombongan, ketua regu, basamo-samo pai ka Masjidil Haram. A nan dicari, suduik Ka'bah yang namanya Hijir Aswad. Karena di sana dimulai tawaf. Ah, tawaf tu dimulai di Hijir Aswad, barakhirnyo di ma? Nan lah pai haji, jawablah. Ha, lah lupo se. Jo pitih ndak pernah lupo doh. Ni bapak-bapak ini. Ya kan? Jadi, tawaf tu dimulai di Hijir Aswad, disudahi di Hijir Aswad. Jo beda jo sa'i. Sa'i mulai di Safa, baranti di Marwah. Artinya apa? Kita berasal dari Allah, akan kembali kepada Allah. Ingat itu. Dan semua nikmat Allah yang engkau pergunakan akan ditanya oleh Allah, ke mana engkau belanjakan? Dan dari mana asal nikmat itu? Engkau tawaf memulai di Hijir Aswad, engkau akan kembali ke Hijir Aswad. Jadi, iduik di dunia ko ndak gratis dari Allah tu, Pak. Ka dipertanggungjawabkan. Terakhir, kutiko unto tu awak pai mambayia dam, kan ado ka pasa taranak awak pai. Lai ado dijarek-jarek unto tu ka didabiah? Ndak ado doh, Pak. Nyo bacoan dek urang ka mandabiah tu, "Bismillahi Allahu Akbar." Ha, itu liek. Hanyo basipuah rabah tadi. Jadi, unto tu ndak paralu dijarek ka didabiah doh, Pak. Nyo sarahan salianyo. Siapa yang menjadikan begitu? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dek baa? Dek ibonyo jo umatnyo ko. Umat manusia ko. Nyo agiah fasilitas nan banyak dek Allah. Subhanaka Allahumma Rabbana wa bihamdika, Allahumma ighfirli. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.